everyone, welcome back to my channel. So my family members khan sob kenika ase? I hope sob manu bhal thakibo na. Etia moikhan Mother's Day laga offer to start hoi jabole ase. So Saturday pra apni khan ahina lobo paribo. Aro etu toh date 10 tak hi last hobo de. Then date 11 te Mother's Day ase, to date 10 tak etu offer tu chulibo koina janai di ase. Etu pra moi tate limited stock ase. Etu pra apni khan phat phat ahina lobi koina janai di ase. So etia ami lote manu sob manu rukhi thaka baby guitar de. Indian la ase, Gibson, aro manu bishi sob manu etu rukhi thakishe. So etu toh eman Mother's Day karne eman etu gift toh, etu la toh Mother's Day karne eman 2000 ba di ase de. Etu toh with bag ahibo, Indian la ase. Etu time eman aro sob limited stock ase Gibson de. So tone volume thaka la toh etu toh 3200 te ahi jabo koina janai di ase, 3200 te. Etu ena hoina ami khan aro Dreadnought laga 150 size. So etu toh ki, etu toh apni khan offer de 2200 te ahi jabo de. Etu bi date 10 last date hobo. So apni khan Saturday pra ahi kena lobo paribo de. Etu janai di ase. Aro ami khan color toh alag alag ase. Etu sob apni khan tate sabo paribo. Color khan ki ki khan ase, apni khan option khan sabo paribo de. Ena kurina ami khan lote khali Indian la nohoi kena ami khan imported te bi Mother's Day laga offer rakhi di ase. Etu Black Pearl tu etu Indian la ase. Etu offer te tu 3300 te rakhi di ase de. Ami khan pura etu di ase. Ena kurina ami khan tate Chart laga acoustic na. Chart laga acoustic pickup thaka offer te 15,000 de. Etu kun bi ena nidibo, 15,000 di ase koina ase. Etu lote black te ase aro natural te ase koina janai di ase. Etu time ate apni khan sabo 36 inch la K10C Casper la ase. Etu toh imported made in China la ase. Aro etu toh truss rod both side ase de. Aro etu offer de 3200 without pickup ase. Aro apni khan imported la ase etu de, Indian la nohoi de. To etu 3300 de without pickup de di ase. Offer de de. To hoilebi alag time de ahile de etu price te napabo koina janai di ase. Etu time ate Hirst la ase, apni khan equalizer thaka laga, apni khan sabo paribo. Etu bi offer te toh ami khan rakhi ase 9500 te de. Pickup ase etu. Ena hoina ami khan aro Chart laga ase. Chart laga ase etu bi, with equalizer, apni khan 40 size laga ase. Aro etu offer te 10,000 ase koina janai di ase. Ena hoina ami khan Casper la ase, apni khan etu K10C ase, etu K100 ase, K100C. Etu toh offer te apni khan ke rakhi di ase 3500 te, MRP te 5000 ase, without pickup ase, hoilebi ami khan offer te 3500 rakhi di ase. Aro etu imported toh bag ahi ase koina janai di ase. Aro etu ami khan natural color bi ase, Casper K10C te. Ena hoina ami khan lote Casper la de, etu sabi 30 inch la ase, aro etu imported ase. Kote kote carry kurina jabole bi bishi bhal, aro sound khan bi thik ase, apni khan head tuning khan sabo paribo, design khan sabo paribo. Etu offer te toh 4200 ase de, aro MRP toh 6000 ase. Last time toh moi najani thakise, aro MRP toh 6000 ase koina janai di ase. Hoilebi etu offer te 4200 rakhi di ase. Alag time te enika price te nidibo. Ena hoina ami khan aro sabo paribo. Casper laga ase etu 9500 enika ase MRP. Hoilebi etu offer te 7000 te di ase de. Etu bi Casper 200 model ase. Ena hoina apni khan lote aro moi khan lote Chart laga ase. Trans acoustic guitar Chart laga, aro etu premium quality te ase. Etu toh ami khan offer te 17,000 te rakhi di ase de, to ahi kena lobo paribo. Ena hoina ami khan aro Chart laga ase, etu equalizer, aro etu bi etu ami khan rakhi di ase offer te 7500 te. Etu khan te toh bag nai de, koina janai di ase, bag apni khan alag lobo paribo. Ena hoina sabi, MRP 17,000 ase, Fishman pickup. Hoilebi yate olop bag ke thaka, china tu nichine de color karne na, aro yate olop, etu tu kun nai, apni aram para eko disturb nai. To etu karne, etu duita thaka karne ami khan offer te etu tu 10,500 te rakhi di ase de. Aro premium quality te ase, apni khan ahi kena sound khan check kuribo paribo. Ena hoina ami khan aro moi khan lote Casper la ase, MRP 15,000 ase, apni khan sabo paribo. Design khan aro fretboard khan bishi bhal ase. Etu toh 10,500 te offer te rakhi di ase. Aru ekta ami khan tate ase. Hertz laga, apni sabo pare, bhal ase, blue color, etu bi single piece bachi kena ase. Offer te 7500 te dibo karne janai di ase. Ena hoina ami khan tate Black Pearl laga, etu ase moi khan tate, etu toh 2800 te dibo karne janai di ase, Black Pearl de. Ena hoina moi khan tate Casper la ukulele ase, etu bi 2000 te dibo, without bag ase de, etu 2200. Aru apni khan Tecno la lobole ase koile toh 2200 with bag pai jabo, etu koina janai di ase de. Aru etu la bag bi kinibo koile toh, bag bi apni khan ke 200 te di dibo bag toh na. And ami khan tate electric guitar khan ase, apni khan dikhibo. Mantrel ase de, apni khan ahi kena check kuribo paribo. Mantrel laga etu 12,000 te offer te rakhi di ase. Hertz la etu toh 9000 te rakhi di ase de, eman de. Aru moi khan ase Tecno laga, etu toh 12,000 te rakhi di ase. Aru ami khan tate kiba la ase, Tiger Origin la ase, Tiffany Tiger Origin. Etu toh 15,000 te rakhi di ase koina janai di ase offer te. Aru Hertz la ami khan tate ase, etu la, etu bi 12,000 te rakhi di ase koina janai di ase. Aru ami khan tate etu brand la ase Lexus. Etu bi apni khan ke offer te 16,000 te rakhi di ase. Offer price te ahi kena jaldi loi libi koina apni khan ke janai di ase de. Date 10 tak thakibo offer. Aru ena hoina moi khan tate aru electric guitar leather laga bag khan bi ahibole ase. Etu khan bi piche te offer ahise koile toh etu la update kiman price ase, etu khan sob offer te rakhi di ase. Aru ami khan tate ekbar moi dikhai dibo. Gibson la electric guitar. Etu toh 6000 te rakhi di ase de. Etu toh bag ahibo koina janai di ase. Aru Casper laga electric guitar 7000 te de. So, etu ase offer khan toh. Ena kurina ami khan dukan toh Twin Music Store, Purana Bazar Daily Market te ase. Ena kuri kena first floor te de, aru ami khan shop khula toh 10 baji para khuli de. Kunba manu toh 8 baji ena ahi de, toh apni khan 8 te ahise koile bi, 9 te ahile bi, etu ami khan toh nopunche hoile bi, ami khan 10, 10 na, 10 AM para khulai kena 6:30, 6 to 6:30 tak thake ami khan da. Etu bithor te ahi kena lobo paribo de. Aru first come first ase de. Thank you so much.